Arɗo barka ko goɓal dey. Arɗo goɓal hay mi majja. Way huusi ginni ɗe hoɗi. Eh, Wato anana yawwa. way keñe ɗe gartoymi wiya wakka himɓe goto ho e leydi. Way ginni goodi. Ginni. Mi to ginnol min mi hulaygol. E balle gaɗa mi yimaka nana hayde nanngumi ginno e saba inde biyar. To mo habaru ginni ginni Hayde kadi. mi sufta mi waɗa e leyda mi haɓɓa. Mi sufta andi ko cuumi hoy. I woodi. Ta haɓɓa honduko Anana. leyda ngu wurtoto ngu daɗa. Hayde mi hoccowa mi waɗa leyda mi fiɓa. Mi hoccowa. Hayde kebbinmi wondu suudu tan kam E ginni. Ah, maɓɓumi yewre burtoymi koye mi piya koyngal mbiya hawa ga Allah min ginni kollata ɗuma. En meeɗi Haba hokki ga Allah. hokkukiya goɗɗum habaru anana. Eh. Nama an habaru. Eh, Ɗum wangake tunda ɗum waɗi. na'am. Waya wongol ginnol nder goɗɗi fitaji. Eh, Eh, to hokki jammi. Nder. Wiyan wala keƴiɗo natta ɗum ɗum. Ma habaru. eh, Nder fitaji ɗin ɗon. na'am. Eh? Eh? Wayo! Allah na. La ilaha illallah. Wayo Allah na. Way, onon geta min na minon geta o. Ah. الله لا إله إلا هو الحي القيوم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر ما خلق da arin da jaɓaki to koyngal shetaya. Allah won ɗon to min zamani ɗum ɓe dolli no ɗum waɗanta ɗum Allah rene eh ayi wai ta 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 dan memi goɗɗo sai wiya wai dala. Eh, dala yanti. Eh, kai wai min dala ɗum wai in debbo ko bo a neɗɗo. Eh, Salamu mi dolli ma andume wai. Wa alaikum. Eh, ah, Jawro. Allah rena arɗo Yawro, goɓal. Ay, a fe sharo tawi ɗo min gaɗa habaru dala ƴenti wai Eh, kaza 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 hanjum en ɗin- tuntono denno ɗum ɗum ɗuma ɗum Kanjum ɗumantino. kanjum ɗum ƴamaymi wai dala ɗum Daga neɗɗo wai. hitande nden ɗo timi wongu ndalaw har Eh. wadduki joni e ngun ɗo on to amma mi sakino ko on iri nonno denno ɗum to ngun ɗo ha joni mi warangu Dala ɗum seede denno e barka. Allahu Hai. akbar ɓinngel. Haɓa Eh, sabo To ai, Allah annabi min mi dulli hoore fi ɗum ai. Eh, min ma piiɗo rokkiyam mamaki tuntoɗa hitande nde corumi ɗin ɗo ngaari am mana eh, jaami hejju kijjoymi e ɗiɗi gartumi kore ay joɓanmomi gaari wayli. gaari woyri gartumi seede e kori joɓanmi naburu dabul mo ha kanko ma mo yehi mo o hijjo ida kori seede ɗen dillimi To a anda ba. Habar dai na kalla. To a yejjiti min ɗo hon galar mi ƴenti soodumi Amma jami nder Kano soodumi fijere yiɓumi wuro e seeda mayri. Hede, gaari wayli. Soodumi mashin ɗum ƴantaymi Allah rene gam mi jaari nanngumi luumo sukaaɓe an joweetato eɓe danga university ɓe hujoɓan miɓe. Eh, To a anda. Ñannan go lumo ƴaɓɓingo. eh, Mi soori gaara mi ho mi howay ɓiɗɗo am. aba mi dai Yagwa. Ɗo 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 waye kai da waɗi shabla. Yawa nana go. Eh, Walla soorumi gaari e kayri woni halalli. Jaami lumo way leeso woto. leeso. Eh. Sai wiya wai shaɗe ɗen ɗe ɗi hanto hanto ko ñamaade. Eh, Barmalle. To ai a Eh, wai ko jam Allah rene jawro. Ko wona ko kay. Allah rene jawro. Eh. A andi hulɓe men sendake. Eh, Hulɓe tokkuɓe gaccungol ɓe wiiɓe bororo. eh, bororo. Jooɗiɓe nder gari bo ɓe wiiɓe buya en. Buya en. A heppi to nder maɓɓe moye woni pullo koɓe. Oh, ay ɓe huɓe hunde. To sobo Allah an e rimmo pullo dow warmallo wiya a tawdataako fuɗa. Amma neɗɗo dow leeso wayaji. Wato de do Walla Allah no to ngel mawniri to ngel fuɗɗi bo ngel ƴeftatake he to hokkingel waya. He to illa Wato alala dai. Wato ɗum innan gono yingel dimol sanda boro nden nangel shaidu an hoyna to ko biredi Kobo kobo sanda lasa. A andi jowro e hu hu joni ko min da Allah rene jowro Wai dala. Jowro Mi dulli ko ma ɗum a andi dala debbo ko debbo goduɗa Eh. huɗuma ko heewi ɗum ara kosan ɗon ra kaza sukaɓe wala goɗɗum ko ɗe ɗum ɓe godi amma hande sukaɓe ko inna on joñiɗa To ayi nandana heɗi nana ngel huylekki to na biskinde suka ko ɗum bara. Joni hayni hayni marori. e wato to waɗi inde sai ɓe kocca kusa sai ɓe dokka ban haaɓe haɓe Abe. heɓe jara e pulako ɗum soɓi to to pulaku dinde nder gari A andi jawro. ɓiraɗa ko ɗum mawna Jawro. ɗum mawnini tan ɗa kollu a en nder gari jowro Wato joni. min to Joni miɗo hay haɗa ko ko heɓni ko jowro Wai sai ni ayi goɗɗum woni wai koko. jowro joni suka way men ra ñawe ñawe te ji a ribanimo suka on naɗo go hoti heɗa bare ra ko ara Kai a heppi i wallahi tallahi koye ñamaji jinñaji wala ta wallahi koye ñama duɓɓe Koy koy na ko min ɓe tabbitini da enno toon fa roɓɓere foti kawai heɗe heɗima to ñande wala iri koye ɗon koye lejjatake no soñirɗa inna o heɗi jel huuɗe dama koye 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 to hakkude daw wala waya koko joni ra ko oya ko joni e ta a leeso pamaro e to seeɗanami ka wala en temi leece am mawga sabis koyɗe e sawol koyɗe ɗiɗi to on gondi kadi seeɗa walla ɗum Ayra. sabis koyɗe nayi Ai joni anana ko. Eh. Wallahi ni kala ko. To Allah Allah yigo jippinana en dala wato ɗum dala en tawi ɗum moƴƴino on itta ceede men ɗe on waddana en wai dala ɗum. sadaki naira 50,000 enen da ɓe biyar. enen ɓe ɓeyda tegal haɗum ɓeydi lalluday Wai wala ben hongo yare sadaki e sharo ko yare sadaki musare ko ɓe rowa rowani ɗo joni a rokkata ɓe a ɓe a aɗa rede arɗo Wallahi eh. rowani ɗo sukano te ay wi to waɗa sadaki baala min hocci baala e yaari sadaki to hikka e yaari sadaki ɗum ga yarayi A yara. heto ɓeydo Ai da ɗum yebbiti ceede sadaki ɗum saboda timma enen ɓe ɓeyda tegal wallahi ɗo hede ko Allah waɗi Allah ji Allah jippino en sadaki mi yetti jowro o wondindiri ɗo ai no min ma ɗo faami Ai don don da wata to ko kenan. ɗo gandumi ai kadi Allah jami min jato darabto Eh no mbiɗama ta rotti tarabti a darabto ne. Yawwa to shi kenan. ai wodi ma ta rotti ɗum toon wa ko inde makko yawa kanko woni éditeur igomo taki kodde radio ko Kode fa. ay kode ine wudiri arɗo wa alaikum salam ah peshade Wato en gaɗa mo to shakka. be ardo ko ah to ka yiidima haa ko adarere jowro Kuma ta yi hako der. Wodi sorai ko ummayi to ɗum maya en sore ɗum amma ɓaɗi ko mayde de amma en sore to humere nde sorata. ko soda a sori hunnere ay wonde woodi mi soratama biyan bukata to kon sorta ɗo jowro gida hunnere nden wato hoore ay soraymi an hoore wallahi mi heƴi sabo Allah e annabijo lamɗam a sooday ɗam keña to a soodi lamɗam naira biyar hande to a warti wiyata 20 ko 50 to a soodi magi naira 20 keña to a wari hande murtala biyu makaroni denno toon makaroni non sorta makaroni kammi ɗi soko sabo goɗɗo to yii andi lalle Ya ai ai. e to wari kawai namu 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 Wodi ɗo ko jogoɗa ko ai ai. a to ni o wari min o luƴata ina hetti makaroni 150 nden joni 600 ɗum sabo Allah annabi to a soodi makaroni 600 a soodi magi a soodi lamɗam to gojum kawai a waray naira 20,500 To ko jiri kam. ko sora hoore mum ko sorata to joni an mo jiɗɗa foduma min ɗo dangote ko to kanjum ɓurtoymi jeyka ay ɗen mata a soray hunde ma ɓurtoɗa jeyka ko yarana alhaji wala kono Yawa kobo. ɗo ɗo shagon alhaji mai talata a yani Kobo alhaji ni a nani maluwa. a jinjinake a yi andi a jiɗi sodo a makaroni to mi tabbitini diga sodo a wasu kage mino ceede ɗo noon kamina arɗo goɓal min ɓurtake dande ɗo tan goni jonga tirelaji Ai min ta min min nanga woyer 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 direbajo on ɗo o dari za ku je ne ta min mbimo e Amma muna da kaya, bari mu je mu dawo. Yawa. Imo ɗo joɗi mo siwto, mo yara sigari mo, min je to ɗum maɓɓi kam fo ɗum ɗo. Eh. Min gaɗi ka juttinki e ɓaare kon. Buhuji. Hanjum jiɗa hande mi welwelta. Iya. Iya mana ka, alhamdulillah. A to mi farki. Eh. A habar so ki wala. To ai ra. Koy ngal koy ngal. Wato anana. Eh. Na ho min kunci ba. Ana mu ka ɗum ɗum wallitaki hoore. To ai on ballite koy to ai he ballito ɗon ni. No min sodu ai. Masarar ni ba. Eh. Min sodu no min sodu ai. Kano naira kocceɗe. Eh. Ai wa da yau da yau ta faɗa wanga wallahi. Anana jowo. Tana wani ba. Ko haali ɗum gonɗa. Yawwa. Eh. Kai bismillah. Yawwa. Ai to jiɗa hu ɓernde metti ko hukki hakkilo. Addu'a'u. Sai mu. Wato min ɗo to jiɗa do'a ɗum min gaɗi Allah hautini iman ka kenan. To mi on ma joni mi yaadi nanga do'a kan to ka jaɓaki fa to ka jaɓaki mi soray. A soray. A soray dai. To mi jogani de Allah jo Allah ko a ɗumanto dai imo nder. Eh. Wala sai ni Allah ya juma. Hikka ngel woni e demal. Biyamo ko en ɗum waɗi balɗe 3 o warayi. Ko min no wawa A wanga. soray hoore ma. Sai o sora. Hikka ngel woni. To o soda Ay Allah jo Allah soray. biyamo to o neeɓi o warayi. Eh. To o sodayi. A o soday ma. O soday baɗ. A jaɓɓoto a jore ga Allah ta waɗani asara ga Allah o soday ma to Allah Soday ai. o soday. Ai mi ɗo mi ɓeni. Ngol turanko'en daga hande en turonote deposit. Deposit. E alama yanuki coggu. Wai na fasit ko E deposit. deposit e deposit e coggu no yane. To min ɗo mi heɓa mi jaafo. Hikka O ngel woni. heɓi mi dey jaafo to on. E ɓerde huccakel ma joro huccakel Mi ma. dey jaafo. A dawaje ma. Yo on turoto da. Ai a wuro maɗa. Bina ko. A wuro maɗa e deposit. Ani no gaɗen temmo. En sodamo. En ka en gaɗɗemo. Ko gaɗen nangaro foti ko. Mi dey mi ɗo mi reni. E ɓerde ko Mi taski. to wala wala ma e woni goɗɗo mi gadda ko sode jowro huccakkile wala woni walla to alaji wala sodangel kawte. Wallahi. Gaɗengel saka gure weɗengel goɗɗo. Wallahi tabo da mi tabo. No ngel ummoroye kuugal maɗa ngel sowi mi a woroyra hongal. Yala. Ko hepti a sowi ha. Ga Allah. Alaikum. Hajara Cissé dogana kan gorko mawɗo an. To sai share ko bayan tayo. Ibu Dukure. Alama dai a nder wannan. Alex Lawal. Wallahi den ma. Ben. Kono waɗi o. Saboda Allah jawdo. Saboda Allah. Hande balɗe 3 laamiɗo fulɓe e maɓɓi. Lamiɗo fulɓe. Laamiɗo fulɓe Afirka imo maɓɓi. Dr Abdullahi Bello Boɗejo. Eyi. Yo ko waɗi nangimo e wuro maɓɓe. Saboda Allah jawro ayni to ndi leydi ɓe wi enen goni ɓe kidnaji ɓe wi enen goni wiɓe ɓe wi enen goni en jiɗa jonde jaw i laamiɗo wi to ɗum wala no watta maga ɗum hawta ko ƙungiya ɗum wiyata nomad vigilante ay nomad vigilante ngam wallitu ko rento to leydi meɗen Nigeria non o hooƴi o yehi o tiggi ngam netta o wurtinoɓe leydi nder meɗen wallito taadiɓe to leydi ndi Nigeria kanjum hooƴi wañ-wañɓe kuuɗi ɗi ɗum ɗon ɓe gari ɓe nangi laamiɗo hande waɗɓe tati. 3. Tati. To hukuma leydi men ndi To Nigeria. hukuma leydi men Nigeria sabo e Allah jewro balɗe 3 amiɗo e sui hukuma leydi Nigeria e jogimo nden kadi e wiya way mi woyata. To be share joni na bo joni To do'a gaɗanten lamiɗo Allah lamiɗo wurtinamo a heɓti to. Ai mi hucci addu'a ɗum ɗum sali dole no. In kungiya binga rokki sa'a 72 to ɗum yohowa lamiɗo no yaray hari no yaray hari ɗa no yaray hari ɗa e wawi ɗum ɗo ɗum hewri. To ɓen ɗon bone ɓe giɗi ɓe ɓeydana laamiɗo gan to o wari e waɗi goɗɗum ko hana dama zargi makko o waɗi kaza to joni to en jehi waɗi goɗɗum a yiya to dama ɗum tafi. Eh? Ta waɗa fi maɗa gaɗa ɗum to mo maɗa wala jungo amma laamiɗo ma e jungo kadi ɗum yoni enen hulɓe dama na en ɓeyditama. En andari. En anda zanga zanga, pullo meeɗa zanga zanga. To fi waɗanama sey ni en senda goro pulako wiya takkiteɗum, kanjum anduɗen. Amma to pullo wiyata zanga zanga wa ummina hakkilo. To en nodda fulɓe leydi Nigeria. Ballitoɗen laamiɗo e du'a. Ballitoɗen mo e du'a. Allah laamiɗo wartira. Habaru goɗɗum zanga zanga, habaru kaza, en dona ɗum, en anda ɗum. Ɗum fewre ma um waywayɓe makko dama kamɓe ɓurtine ɗum. Kamɓe kadi jaymo. Kamɓe mbaɗi nangimo, kamɓe kadi ɓurtine mbi a way hokkay sa'a saabu inde biyu to o wurtowaki ɓe nanga yaruki hari laaɓe ɗum fewre ɗum ɗon nden ma waywayɓe maɓɓe kamɓe ɓurtini ɗum e na en gonga ba. Allah laamiɗo wurtinana en mo. To amin. Allah, Allah laamiɗo, Allah laamiɗo. Allah bo kadi mo kano en. Allah raara en ɗowsinana. E do'are joni dartoɗen enen pat fulɓe Africa to en ballu laamiɗo e do'are. Allah laamiɗo wurtinana. Fulɓe men ɓe leydi Nigeria iɓe yaasi, en toro du'a. Tunde kanko emo dari dow gonga. En toro du'a, gonga makko hooƴi o nanga. Allah laamiɗo wallu, Allah wurtino. Allah jaabo do'are makko. To mi soɓɓoto wuro e min jahi minon ma min ɗorto min du'a e mawɗo e leƴol kamɓe mbaɗa To a du'are. honni. Allah laamiɗo hoyna, Allah hoyna, Allah sorana e yeeso kadi. Ɓingel gogo, ɓingel gogo, ɓingel gogo, waroy ɓingel gogo. Ɓingel gongo kontayel ɓikkon gogo, ɓingel gongo boɗungel ɓikkon gogo, ɓingel gongo laaɓungel ɓikkon gogo, weli am batta yewtanan yewtere maɗa. Ngam ɓingel gongo watti miɗo yala to gogo, jemma e nange miɗo dari ton wuro gogo, jam nyalli, jam hiri, jam wali, miɗo amnuma, miɗo leluma, miɗo teddine gogo. To mi ori bede mi ƴura gaɗa wuro goggo, lasara miɗo lawlo mi yalan wuro goggo, ngam ɓingel goggo watti mi walta hokko, miɗo yiɗima mi wawata koɗanimi ema. Miɗo yiɗima min mi suɗata ɓernde e yeeso, miɗo yiɗima mi wangina fa yimɓe fu fama, miɗo yiɗima Allah na yiɗi ɓingel goggo, fami alane laaɓa wiide an woni gurnan an. Mo woda gongo wodata ɓingel goggo, miɗo wodi gongo dañaniyam ɓingel gongo, miɗo waggina worɓe pamane ɓingel goggo, o woni yonki am to memama mi ɓernan. Fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo. Fulɓe duroɓe ladde ɓurtoy jangeyo. Fulɓe. Duroɓe ladde burte jangeyo. Allah yo jalla jalalu inde ma fuɗɗirmin ɓeyda salati ma to laatiɗo kan hammi hande ma fulɓe duroɓe nder ladde noddanmi kettine fulɓe duroɓe faame ko kalanmi fulɓe duroɓe ladde ɓurde jangeyo. Fulɓe durooɓe ladde ɓurtoy jangeyo. Inde an woni boba kula jimanaymi andite leydi bene ɗo woni to joɗimi fulɓe dottiɓe mawɓe yeeso mum giccimi daga joyre fa hakkillo ɗo to mon ettanmi miɗo nodda fulɓe duroɓe ɓurte jangeyo. Fulɓe durooɓe ladde ɓurtoy jangeyo. Fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangena en jijaje durande komi ɗum haddayna nder ladde duretenno ladde ñamana kuma kabisay ladde fulɓe on famina gan sabbu majjum fulɓe ɓurte jangeyo. Fulɓe durooɓe ladde ɓurtoy jangeyo. Fulɓe joɗiɓe ladde ɓurte jangena dillugol natta e ladde fulɓe mbaylena nokkuji meɗen kiɗɗe fulɓe joɗena joɗoɗen fa kollen en gana oɓɓena janginen ɓiɓɓe men joɗoɗen woɗayo. Fulɓe durooɓe ladde ɓurtoy jangeyo. Allah hokki en jawdi ni woodi barkena Allah hokki en faamu kowa yewtay enna toni pullo ana janga kowa daɗata ɗonna amma bo ɓikkon fulɓe jande mum yerbana ei fulɓe waynaɓe ɗum ne jande yo. Fulɓe durooɓe ladde ɓurtoy jangeyo. Ana woodi fulɓe woɓɓe ɓe jiɗa jangugol kolliti ɓiɓɓe maɓɓe koyde laggugol ko toye fu tawɗamo o ƴamante durdugol inga faamino ko woɗi wattuɓe jangugol dottiɓe meɗen mawɓe teddine jande yo. Fulɓe durooɓe ladde ɓurtoy jangeyo. Jangugol laatike dole domin anen fulɓe jare sukaɓe jande daga worɓe faa rewɓe Allah hokkima ɓe sukaɓe maɗuɗi jaraɓe ton jangirde tafanaɓe ton cuuɗi ɓe janga haala duniya e dina Allah yo. Fulɓe durooɓe ladde ɓurtoy jangeyo. Anen sukaɓe fulɓe acce kulen Allah in alatike gorko haala maɗa ɓe kala in alatike janɗo darne ma hano bola in taddi ma huuɓi dara yettu tan Allah idimo fujjata gan sabu riskayo. Fulɓe durooɓe ladde ɓurtoy jangeyo. Kala neɗɗo reni gonga dollata fu ko nyama to a laati jon cusal ko goto wawtama innoɗa fa kula Allah laatiɗo hultama wayyo sukaɓe fulɓe bayliteji kuyo. Fulɓe durooɓe ladde ɓurtoy jangeyo. Wallahi fulɓe duroɓe torra mum nunnama ay hanne ton nder ladde kulaku torrama kuma jawdi fulɓe ko heewi wallahi tetama hanne ɓillare fulɓe ko tefu annama amma mi noddi fulɓe ɓurte jangeyo. Fulɓe durooɓe ladde ɓurtoy jangeyo. Ta yahi ton gure ladde sakiraɓe torrama daga cuuɗi fa e gineji ɗum fu ɗum bulidama dabbaji maɓɓe ɓe godi dabbaji fellama ndenno ma kaabi ɓe tokke kaabi ɗin mbaydama oho ɓiɓɓe pulaku duniya no yurmiyo. Fulɓe durooɓe ladde ɓurtoy jangeyo. Miɗo anni ɗo e Afrika fulaku ɗum nama ko genni ni jawɗa sey nana haalama in a joɗike seɗɗa fullo wara jowtuma sannu moɗon fulɓe on fu on jarama mino nodda fulɓe Afrika on me jangeyo. Fulɓe durooɓe ladde ɓurtoy jangeyo. Tabital pulaku bene mawɓe mum jewtama, hano fewalde duroɓe golle mum jettama, apes walde maroɓe mardi mum nimanama, annal pulaku bene golle mum ɗejiyama, amma ko nodde fulɓe huto jangayo. Fulɓe duroɓe ladde ɓurtoy jangeyo. Ngam Allah mawɓe dare yaware ɗum nama, kuma ɓiɓɓe min fulfulde jande mum yeɓama, ngam sabu dullere jande en fu en torrama, iye fulɓe Afrika on fu on noddama, min boba noddi on ɓurde jangeyo. Fulɓe duroɓe ladde ɓurtoy jangeyo. Fulɓe duroɓe, fulɓe duroɓe, fulɓe duroɓe, fulɓe duroɓe, fulɓe duroɓe, min noddiremoɓe, fulɓe duroɓe joɗiɓe ladde, fulɓe duroɓe kettine haala am, fulɓe duroɓe bame ko kalanmi, fulɓe duroɓe, fulɓe duroɓe, fulɓe duroɓe, fulɓe duroɓe, hey fulɓe, hey fulɓe wonɓe ladde dura, hay fulɓe ɓurte jange, fulɓe gadde sukaɓe mon janga, fulɓe jaare sukaɓe mon jangirde, jaare rewɓe e worɓe, hokke sukaɓe mon jande ajamiya, hokke sukaɓe mon jande arabiya, ɓe anda dina, ɓe anda haala duniya no joɗɗorte. Kiraɓe fulɓe, komin sakike mon Bouba Es Fulani woni e jewta on, miɗo toro yafuya ha mon fulɓe, fulɓe noddojan ha mon gaɗanmi, fulɓe ɓurte jange, tata jeeɓe ɓiɓɓe moɗon dow haala jangugo, ngam dartugo ɓeyda bayani dow Bouba, a wawan noddugo Bouba 6 e 3 02 8 6 6. On jarama fulɓe. Ayye fulɓe, ayye fulɓe, ayye fulɓe, fulɓe adunaru on fu on jarama, fulɓe adunaru on fu on jettama, fulɓe duroɓe, fulɓe duroɓe, fulɓe duroɓe. Fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo. Fulɓe duroɓe ladde ɓurtoy jangeyo. Fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo. Fulɓe duroɓe ladde ɓurtoy jangeyo. Grand arrangeur Daniko Lodi. Ume, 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 ume. Bandiraɓe a on yeeso. Ume, Sudu baba umen, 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 umen. Sudu baba umen, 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 umen. Umen, so umen, so umen, so umen, so umen, umen, umen. Ɓe garda e tamere cobbal, ɓe gi'a ɓe gaɗa alama soppinaki, ɓe dimba horde. Sannan ɓe gardo e goɓe. E on ha. To masha e Allah. To madalla. Musamman dow bidiyo ngol ɓe gi'atake ko himɓe on ɗo, inchallahu ko komi on gi'ay ñawugo. Umen, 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 sabi adunaru mere.